Beni agataus cun s'informatzioni in sardu de Canali Coranta, bieus ite novas oi in dì, mèrculis primu de austu de su dusumilla e dexiotu. Muntronaxus abusivus e bagninus ausentis. Is carabinieris de sa cumpangia de Carbònia, in paris cun su Noe de Casteddu e s'iscuadra elicòterus de Elmas, peri is fainas de averiguada de is terrenus contra de s'incuinamentu e muntronaxus abusivus e finas de su respetu de is normas a pitzus de sa balneatzioni oru a Sant'Anna Arresi, Ant denunciau un'òmini de sissantacuatr'annus, MA. de Carbònia, po ai imperau abusivamenti unu terrenu furriendiddu a muntronaxu. Agataus refudus de genia vària, dae s'eternit a ainas eletrònicas e finas bèstias mortas. Atras tres argiolas sinnialadas po su scàrrigu abusivu in terrenus agrìculus de is ludus de is pegus e in logu de mari ant denunciau puru unu bagninu po ai lassau su traballu de averiguada in s'interis chi ddu fiat genti in acua. Su piciocu at a depi pagai una machìtzia de milla e trintadus eurus. Aias sighit sa pelea de is traballadoris, sa chèscia oi in Ceraxus, a in antis de sa seu de ATS de is traballadoris chi no ant arriciu ancora is pagas. Sa Regioni at a bogai s'incàrrigu a s'asienda de Randazzo e aberriri a noas initziativas. S'asienda no pagat e s'ATS no at a annoai s'incàrrigu a Aias a pustis de su trèmini de cuntratu de su trentunu de su mesi de Idas dusumilla e dixiotu, intre is apretus de patzientis e traballadoris a un'atza e is ausèntzias graiosas e mudas de sa Regioni ATS dae s'atra, eus lòmpiu a su telèfunu su rapresentanti de sa Confederatzioni Sindacali Sarda Carlo Piras. Sa Regioni s'at fatu foras, poita depit fai rispetai sa delibera de Consillu. A su pròpiu tempus, issus no s'ant garantiu su crèditu chi depiant a s'azienda, quindi s'ant ant portau s'azienda a su sfinimentu, a s'agatai chena is atras bancas ddi 'onessint crèditu in modu de fai una cosa costruida ad hoc po ddus ponni in fallimentu, poita no megat a diventai una questioni sociali. Sa genti no at prus andai a traballai, quindi diventat unu problema a gestì puru is pazientis me is struturas. Seus correndi su rischiu che de crasi nosu no teneus prus dipendentis a traballai e allora is verticis ant a depi ndi pigai posizioni, no ddu sciu, ant a cuntentai prefettu, ant a cuntentai no ddu sciu chi per loro, ma sa cosa o est blocada a intri oi. Poita crasi podit essi giai tropu tradu. Su diretori generali depit pigai positzioni subitu immediatamenti chi issu ghetat oi su dinai, s'azienda ci versat is atrus dus stipendius chi mancant po aparixai is tres stipendius e trinta chi mancant de su duamilla e dexiotu, si fait unu passu indietru, ddu fait su diretori sanitariu, su diretori generali e s'azienda e si torrat a pigai a traballai normalmenti cumenti a prima. Quindi no no est stetia adempienti s'azienda est berus ne pagai is dipendentis, ma no est stetia adempienti mancu sa sa Regioni paghendi paghendi is faturas a a s'azienda. Quindi nareus ca funt totu e duus inadempientis. Quindi si ponint sa manu a sa cuscientzia totu e duus, s'agatat u' acordiu po su beni de pazienti e de lavoradoris e si e si andat ainnantis aici. Esti totu a s'intzerta intzerta. Assolutamente si. Scieus, m'ant appena tzerriau de su Consillu regionali che non s'est presentau ne Arru e ne Moirano, pensu siat pronta una sfiducia me is confrontus de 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 su de s'assessori regionali a sa sanidadi E Moirano domandaus in gran voce dipendenti chi si ndi andit a domu. RVM Sa chèscia, ariseu a in antis de su Palàtziu Comunali de Iglesias, is assòtziu po su territòriu. Ariseu po totu sa diri, a in antis de su centru diretzionali su Comunu Nou de Igrèsias, is assòtzius po s'amparu de sa saludi de su territòriu, Assemblea Cittadina contro gli ampliamenti RVM a sa Stoia e Comitato Riconversione RVM, si funt atobiaus po chensciai contras a is positzionis de s'amministratzioni comunali de su sìndigu Usai, chi at furriau is responsabilidadis de s'ismànniu de sa fàbrica a is ufìcius tècnicus. Sa tenta de citadinus pistighingiaus de sa chistioni RVM est cussa de trasinai su Cunsìlliu Comunali a intru de s'arrexonu e de arrici sceda a is preguntas de informatzioni a pitzus de su traballu de sa fàbrica, cumenti connosci sa calidadi de is sustàntzias chìmicas chi funt imperadas e a podi pigai parti a s'atòbiu de su tresi de ladàmini aundi e candu s'at a decidi a pitzus de is duos fàbricus de pesai in s'argiola de Santu Marcu. Su sìndigu Usai dicrarat no at essi lassada autorizatzioni peruna a discansu e aciungit chi at essi cumpriu unu cuntrollu de su logu po averiguai is normas de siguresa. Difatis is manifestantis ant aparau sa timoria po incidentis chi ant a podi acuntessi in cussu logu aundi istant domus e siendas. Noti in paris, Notti insieme, in Carbònia. Oi est mèrcuris e cumenti ònnia mèrcuris totus a ciuciù peri is arrugas de sa citadi gosendi de sa friscura de su primu noti. Sa serada de oi est particulari e prena de noas po s'ismànniu de s'argiola didicada a su street food, su mandiai papai de istrada, In su tretu de arruga Gramsci cun arruga Marconi e arruga Slovenia s'ant a podi tastai leccornias de sa coxina sarda, argentina e messicana. In iscena, in prus, sa mostrada de sa palestra carbognesa ASD Fighters Dancing, sa mostrada de Vespinus, mùsica sonendi, bancarellas, Vìsitas a che su campanili de Santu Pontzianu, giogus po is pipius, butegas abertas e prus ancora. Una bella faina a profetu de sa citadi e po su perlongu de s'istagioni turìstica. E intzandus, bona passillara! Gràtzias po ai scioberau su sardu de Noas, s'intendeus luegus in Canali Coranta.